Sì, provo? Qua, lascio. Sei parata, sei parata io, libera su, libera su io Mi faccio pagare tutto da quello stupo di mio marito E lui mi paga, e lui mi paga, e io magno Massaggi, fanghi, terme, come faccio il bagno Lette, pisto, parrucchiera, feste, ballo, fina sera Il maestro di danza per far scendere la panza Laggiù in vacanza, a brindare con le amiche E giocare a farle fiche E me la spacco sta fella di cacca Alla salute di quel battilocca Il bambino vuole l'iPhone, so 700 euro Che bella invenzione, questa separazione Capirete? Basta Eh, bom Grazie.